Nous voici au cinquième jour. Tozokoba se. Hier, on était en exercice. Dieu nous avait demandé de faire l'exercice. Yina ke kutumamana na Nzambi, ni yina Nzambi ke kutalaka pe. C'est dans la soumission où Dieu peut changer ta vie. C'est pas seulement à te borner, écouter, après tu ne mets pas en pratique. Hier, on nous a dit d'aller dans nos demeures pour revoir nos vies. Et chacun de nous va se retrouver. J'espère que nous nous sommes retrouvés. Amen. Amen. Alors, mes bien-aimés, en ce cinquième jour de notre séminaire, nous avons pour titre : Quel Dieu honores-tu ? Quel Dieu honores-tu ? Wapi Nzambi na nge ke na kusadila? Ni wapi yina? Bayaya, mazono beto kuvandaka dans les promesses non réalisées. Moi, je sais que tout le monde était tombé. Nge ke na kima ve, nge zolaka kupromettre babantu. Je sais que hier, tout le monde était tombé. Voilà pourquoi Dieu nous avait dit, à la maison, on doit refaire l'exercice. Pour qu'on se retrouve samu na kuzaba kulomba lemvo. La paix du Christ. Amen. Et aujourd'hui, il dit, mais comme vous voulez pas faire sa volonté, quel est le Dieu que tu honores ? C'est une question, hein ? Quel Dieu honores-tu ? Nous l'avons tiré du livre de 1 Jean. 1 Jean 2, 3 à 6. 1 Jean 2, 3 à 6 que je vais lire. Si nous gardons les commandements de Dieu, nous savons que nous connaissons Dieu. Si quelqu'un dit : je connais Dieu, mais s'il n'obéit pas à ses commandements, c'est un menteur. La vérité n'est pas en lui. Mais celui qui obéit à la parole de Dieu, son amour pour Dieu est vraiment parfait. Ainsi nous savons que nous sommes unis à Dieu. Si quelqu'un dit : je reste uni à Dieu, il doit vivre comme Jésus a vécu. Parole du Seigneur. Nous rendons grâce à Dieu. Mes bien-aimés, la parole de cet après-midi nous sera prêchée par la servante Lucie. Yaya Lucie, kwiza longa dibundu. La paix du Christ. Amen. Il est vivant. Il est ressuscité. Il est ressuscité. Il est vivant. Qui ? Jésus. Où ? Dans mon cœur. Acclamez le Seigneur. Liloba na ye, yaya. Liloba na yo ezali nguya. Alléluia. Amen. Na Yesu e. Parce que beto na beno ke fatigué. Ah oui. Ça se sent, nous sommes fatigués. Un peu debout, s'il vous plaît. C'est trop lourd. Un peu debout. Un peu debout, un peu debout. Kieti telima. Sala animation na nzimbu même mosi. Un peu debout, allez, beno pesa banzimbu. La paix du Christ. Amen. Ah oui. Lenda lwalonga mambu. Mambu yina beto na beno ke kutambulaka wa, yina beto ke kukuwaka wa, beno kuvanda. Mambu yina beto na beno ke kuzwaka wa, ke kukuwaka wa, ya me kulunga beto si kwenda kupartager yawu na bampangi. La paix du Christ. Amen. Parce que nge ke na kukuwaka samu na nge mosi ve, mais il faut nge kwenda kulonga pe bayina ke na kati ya tombe, nge kwenda kulonga pe bayina ke ya kuzimbana. Alléluia. Amen. Kedika mu kedika bika ti mambu yayi Nzambi yandi kutula lulendo ya yandi na kati-kati na beto, samu ti nyonso yina beto ke kukuwa yawu, ya kubwa na zulu ya matadi ve, mais ya kubwa na ntima ya pete-pete, afin que beto zaba kukeba na kusarila yawu na yisi ya lemvo na zole ya Tata Nzambi. Amen. Amen. Bien-aimés dans le Seigneur, mambu yina beto ke na kutanga bubu yayi ya kele na kati ya 1 Jean 2, versets 3 à 6. Vraiment, rien que kaka na lecture ya passage yayi, beto me kucomprendre mambu nyonso. Ya ke na kuzola diaka ve ti beto kukwenda na kati ya ba détails ya mingi mingi. Parce que c'est tellement clair, clair comme de l'eau claire. Alors, vraiment, mu zaba ve. Parce que mambu ya ke na kuzonza na kati-kati na beto. Si nous gardons les commandements de Dieu, nous savons que nous connaissons Dieu. Si beto ke na kuvingila misiku ya Tata Nzambi, ya ke kuzabani ti beto ke ya kuzaba Nzambi. Mais na kuzabani ti beto ke ya kuzaba Nzambi ni na wapi façon? Na wapi mutindu ya ke kuzabana ti nge ke ya kuzaba Nzambi? Qu'est-ce qui va marquer ça? Inki ke kulakisa na bantu ti nge mama yayi, nge tata yayi, nge me kuzaba Nzambi, na nge me kugarder misiku ya yandi? Na bifu ya nge ya ntama yina, na bamambu ya nge ni ke na kuyirika kufwanakana ve, hein? Na ba murmure ya nge, na bamvungutulu ya nge ya mutindu na mutindu. Ni na yina nge ke kuzonza ti nge ke ya kuzaba Tata Nzambi, ou bien nge ke na kuvingila misiku ya Tata Nzambi, hein? Si quelqu'un dit, je connais Dieu, mais il n'obéit pas à ses commandements, c'est un menteur. Alléluia. Amen. Ah oui, tu es un menteur. Parce que si tu dis que je connais Dieu et tu n'obéis pas à ses commandements, tu es un menteur. Tu es un grand menteur. Parce que mba muntu ke zonza ti yo, est-ce que ba commandement yango beto nyonso ke ku-obéir ke na yawu? Attention, mpila mosi. Attention, mpila mosi keba. Parce que côté ya kele awa, le salut est individuel. Muntu na muntu, côté beto ke na kukwizaka awa ke na degré ya kiminu ya yandi. Il faut beto kuzaba très bien que personne n'est parfaite. Ata muntu mosi ve ke ya kulunga, na côté beto nyonso ke na ntoto yayi, ata muntu mosi ke ya kulunga ve. Mais beto fwana kunwana. Beto fwana kunwana na kusosa ku-s'approcher na Yesu Kristo, na Yesu Kristo. La vérité n'est pas en lui. Muntu yina ke na kuzonzaka ti yandi ke ya kuzaba Nzambi, yandi ke na kuvingila misiku ya yandi ve, c'est un menteur et la vérité n'est pas en lui. Mais celui qui obéit à la parole de Dieu, son amour pour Dieu est vraiment parfait. Amen. Amen. Je crois bien que beto nyonso me kuma. Celui qui obéit, mais celui qui obéit à la parole de Dieu, son amour pour Dieu est vraiment parfait. Amen. Il y a même une condition qui est là, vraiment parfait. Parce que si nge ke na ku-obéir na parole ya Tata Nzambi, ni yina, rien est au-dessus de la parole. Ni parole muntu ke kutungaka beto na beno. Ni parole muntu ke kuvandaka solution ya ba problème ya beto na beno. Le jour que Yesu kukumaka na côté ba kuzikaka Lazare, yandi kwenda yandi timbulaka ntoto ve, yandi rouleke ditadi ve. Yandi kwenda simba yandi na kubasisa yandi na kutula maboko ve. Mais c'est par la parole, la paix du Christ. Amen. C'est par la parole que yandi kuressusciter ke Lazare. Mais donc la parole, c'est quelque chose de très important. La parole ni yawu muntu lenda kwilisa kiminu ya beto na nge, muntu lenda siamisa beto na nge, muntu ke kukatula biadi yina ke na kati na nge, muntu ke kusunga nge, muntu ke kunata nge na nzila yina me kulunga, samu na kuvanda na kimbieki-mbieki na Tata Nzambi. Ainsi, nous savons que nous sommes unis à Dieu. Si quelqu'un dit, je reste uni à Dieu, il doit vivre comme Jésus-Christ a vécu. La paix du Christ. Amen. Alléluia. Amen. Mambu ma Nzambi ya kele mpeve. La paix du Christ. L'heure mu ke nanguna nzimbu, il faut beno yimba. Parce que si beno me yimba ve, mu ke tala comme si on dirait beno ke content na munu ve. La paix du Christ. Na Yesu e. Na Yesu e. Sikama. Sala. Sambila. Allez, mambu ma Nzambi. Bien-aimé dans le Seigneur, si nge me kusarila yawu na kiminu, nge ke kununga. Mais si nge me kusarila yawu na kwiza kukuwa kaka, nge zaba kaka ba me kupesa yawu, nge ke zonza, ni bayina ke longa, muntu lenda kufwa nzutu. Na kusosa kuzaba na kucomprendre yawu, na kwiza partager yawu na nge. Mais si nge sosa ve kucomprendre yawu, na kukeba yawu, na kusarila yawu, kundi ya munu, nge ke na kwiza kuperdre kaka le temps ya nge awa. Mbote aussi kaka, peut-être nge ke na mbongo mingi, nge na kufuta ba taxi ya nge, ba car ya nge, nge me kwiza awa. C'est bon aussi. Nge na tala. Mais zaba ti, kindiku ya nge na Tata Nzambi asiki. Yeah. Parce que là, on nous dit très bien, quel est le Dieu que tu honores, quel Dieu honores-tu? Wapi Nzambi na nge ke kusarilaka? Wapi Nzambi na nge ke kuzangulaka? Wapi Nzambi na nge ke kukumisaka? Wapi Nzambi na ke au-dessus de tous les dieux? Yina ke na mazulu, e nge ke na ntoto. Yina nge ke na kati ya nge, nge ke na kiminu, nge ke na kukanisa ti Nzambi ni yina mu ke na kuzolaka. Est-ce que c'est le Dieu d'Abraham ou le Dieu que vos parents ont adoré de l'autre côté de l'océan? La paix du Christ. Amen. Ah ben oui. Parce que bakoko ya beto na beno, ba kuzabaka Nzambi ve. Ba zabaka Nzambi en tant que Nzambi créateur. Mais ba kuzabaka Nzambi na kati ya misiku ya yandi, mbieki mbieki ve. Mais nge ke na kusarilaka wapi Nzambi? Yina bakoko ya nge kubikaka nge, ou bien wapi Nzambi na nge ke na kusarilaka? Bifu nyonso ya le monde yayi ke kaka na manima ya nge. Toi, tu es une femme dans la maison d'un homme. Yandi kwela nge, yandi kwela nge ve. Le fait que vous partagez, vous êtes sous un même toit, nge ke déjà kento ya yandi. Mais nge ke toujours dikulu na nganda, dikulu na nganda. Quel est le Dieu que tu honores? Dis-moi, quel Dieu tu honores? Et puis tous les jours, nge na kukwiza sala meso awa piaya, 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 na kukwiza sambila. Zabisa munu, wapi Nzambi na nge ke na kusambilaka? Kundi ya munu. Nge ke na kati ya inzo ya makwela. Bakala yina kukwela nge, yandi na kubokila nge na nzila, c'est parce que yandi zola nge. Na kutula nge na inzo ya yandi, c'est parce que yandi zola nge. Mais nge ke sosa dia kukwenda sosa dia ba pratique, na kukwiza sala na yandi, afin que yandi kuzola diaka nge ya kulutila. Mais attention, hein. Mambu aussi lenda beba bantangu kaka, hein. Ah oui. Hein? I ke na kento mosi. Kento yina yandi ke na bakala yandi na kati ya inzo. Et tant na bakala na kati ya inzo, allez, yandi ke sala inki? Po comme bakala ke banzi kisalu na ba 21 heures, ba 22 heures, si bakala kwiza zona yandi, yandi ke na kuwa ve. Jalousie me emporter yandi. Yandi me kwenda sala disolo na camarade. Camarade yina me zona yandi, oh, mais c'est un petit problème. Beto kwenda tala marabout. Ba me kwenda tala marabout, marabout me kuyidika bawu bakisi. C'est une histoire vraie. Marabout me kuyidika bawu bakisi. Na zulu ya kuyidika bawu bakisi, marabout me zonza nge lamba madia nge tula, beno ke kudia madia yina beno zole. Mais bawu ke Monsieur Damba me buta mwana ya bawu ya ntete ke na 18 ans. Monsieur Damba zola mwana ya bawu. Mwana ya bawu, vraiment, elle est brillante, la fille là, à l'école. Alors, pa mama me manisa kulamba madia. Nge ti nge ke kisadi ya Nzambi. Me manisa kulamba madia. Yandi me baka madia, bima na nge me kutula na kati. Yandi ke na kuvingila bakala, ti bakala kwiza ba kudia, comme d'habitude. Bakala ke na kwiza ve. Bakala ke na kwiza ve. Allez, mbala mosi ba me kubokila yandi. Ah, kwiza kwaku mbangu, nge ke na réunion kwaku. Ba ke na kubingila nge kwaku, chef me brusquer beto, parce que la femme aussi travaille. Beto ke na réunion kwaku, donc en tout cas, il faut nge kwiza d'urgence. La paix du Christ. Amen. Cette femme va laisser la nourriture à table. Elle est partie. L'heure yandi me kwenda, na manima bakala me kwiza. L'heure bakala me kwiza, bakala me zonza: "Ah, mais wapi mama ya nge?" Me yufula na mwana. "Oh non, mama, ba me bokila yandi na kisalu, ba ke na réunion. Directeur ya ba me bokila yandi." "Ah bon, hein? Ah, mais je dois pas attendre, hein, j'ai faim." Maintenant, mwana, papa me zonza na mwana ti kwiza kwandi nge accompagner munu beto kudia. La paix du Christ. Amen. Bawu zole na madia mbamba, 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 mbamba. Imeni, imeni, non? Puisque yawu, il faut beto na nge zole kudia yawu. Samu l'amour vanda collé, serré, bétonné. La paix du Christ. Amen. Mes bien-aimés, aussitôt, la fille a commencé à avoir de l'attirance pour son papa. Papa, encore plus. Papa ti, yandi mase tala mwana na banzinga. Yandi mase tala elobelo ya mwana, ntalulu ya mwana. Yandi mase tala mwana maintenant na vision ya nkaka. La paix du Christ. Mwana pe kuna me kuma na deuxième regard. Comme papa aussi ke tete jeune. Hein? La maman a 40 ans. Papa lenda vanda mwana ba 43 ans. Mwana ba tete ke na 18 ans. Donc, mwana pe me kuma na deuxième regard. Na kati ya deuxième regard, en tout cas, yandi, c'est-à-dire, elle était même poussée à faire des avances à son père. Alors, mes bien-aimés, yandi, ba me lala un jour, deux jours, trois jours, kuna kan combien de jours, alors, mwana me katuka na douche. Mwana me katuka na douche, ke na kulwata na kati ya chambre, papa me supporter ve. La maman n'était pas là. Inki papa ke sala, yandi me kwenda fungula porte ya chambre, mwana ke kipene. Mwana me zonza, oh papa. Bah, mais non, excuse-moi ma fille. Oh papa, moi aussi je t'attendais. Tu sais que je t'aime beaucoup. La paix du Christ. Mwana na tata, hein, mbwen. Ya me kuma tous les jours, hein, tsobo. Ya me kuma tous les jours ka, hein, tsobo. Kivumu, hein, wa. Le résultat, hein, ya banzambi na beto ke kuzangulaka. C'était passé à la télé, c'est vrai. Hein. Voilà. J'avais déjà dit ça. Voilà. Donc, mwana yandi me kuzwa kivumu. Maintenant, mwana me nata, ntangu me convoquer tata na mama, kote ba lenda kuzwa solution na émission Point d'accord. Arrivé na kuna kote ba lenda kuzwa solution, yandi me, tata ke kuna, mama me kuna, tata na mwana, na mama ba ke na ku se demander pourquoi mwana me convoquer bawu. Mwana ke na kuzonzaka, mu me convoquer nge mama na kuzonza nge ti mu ke basika na papa. Mama me zonza, mama, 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 mama. Hein? Nge mwana ya mu, nge papa, nge bakala ya munu, nge ke muntu ya imbi. Wa façon nge lenda sala façon yayi, kubasika na mwana. Ceci, cela. Non, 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 là, certainement, tu as oublié. La femme commençait à pleurer. Elle a dit que c'est de ma faute. C'est avant yandi zonza façon yina. Yandi vandi blâmer ntete bakala. Yandi vandi pesa ntete tort na bakala. Après, ba me demander na bakala, mais pourquoi tu as fait ça? Bakala me zonza, en tout cas, mu zaba ve, j'ai de l'attirance pour elle. Et pourtant, hein, et pourtant c'est ma fille, je l'aime beaucoup, mais mu ke na attirance na yandi. Je ne sais pas ce qui me pousse. Bon, ya banda beno quand? Ni kuna yandi me kwiza zonza ti, un jour, mu me katuka na kisalu, mu me kwiza, kento ya munu comme d'habitude, yandi tula madia, mu me kudia, yandi kwendaka na réunion, après, na manima, mu me dia madia na mwana. À partir de là, mu banda kutala que mwana ya munu lenda vanda kento ya munu. La paix du Christ. Ni kuna mama yina me zonza, oh, luzingu ya mu me beba. C'est de ma faute. Mu ke na kuzaba jour yina. C'est la confusion de Dieu. Nge na tala, mu na kuzaba jour yina. Il fallait yandi mwangisa secret. Mais na zulu ya kumwangisa secret, mwana me zonza ti, mais maintenant que je suis enceinte, que veux-tu que je fasse? Mwana me telama, me kwenda, me bika même bawu na zulu ya plateau. Kundi ya munu. Effet ya banzambi na beto ke kwenda sambilaka. Nous sommes toujours impatients. Impatience ya beto na beno, hein? Ni yina ke na kunataka mambu kele nge ke sosa kuzaba ntete ve. Mais kima ya nge ya ntete, nge ke kutula ntete jalousie na colère na mantwala. En mettant tout ça là devant, et voilà, yina me kukwizila. Mais mwana ke kubutama, même mwana ke mutekula ya nge, même mwana aussi ke mwana ya bakala ya nge. La paix du Christ. Amen. Mais tu penses que mambu nyonso kubaluka maintenant na kento yina. Cette femme n'avait plus la parole parce que ni yandi muntu me causer ba mambu yina. Est-ce que yandi lenda pesa diaka bakala tort, ou yandi lenda pesa mwana tort? Tort nyonso kuvutukaka ni na yandi. Alléluia. Bien-aimés, na parole yayi beto na beno me kukuwa, quel Dieu honores-tu? Parce que na thème ya beto na beno, thème général ya beto, hein? Ba zonza na beto, quel est l'esprit qui te guide? Mais esprit yango yina ke guider nge, bon esprit ou mauvais esprit? Parce que si c'est bon esprit, c'est l'esprit de Dieu. Si c'est mauvais esprit, ni esprit ya Satana. Yina ke kwenda nata beto na désastre na ba mambu nyonso tu ya kufwanakana yayi ve. Et tu vas regretter après. Tu as déjà commis l'acte, nge ke réfléchir après. Alors, bien-aimés, comment pouvons-nous être sûrs que nous appartenons à Christ? Parce que tu te dis que tu appartiens à Christ. Parce que nge ke na kusambilaka, tous les jours nge ke na Saint Pierre, tous les jours nge ke na Saint François, hein? Ntangu nyonso nge ke na kusalaka, kana ba supplication, kana ba inki, c'est que tu appartiens à Christ. Mais pour savoir que tu appartiens à Christ, hein, wa façon nge lenda zaba yawu? Passage yayi me kupesa beto deux indices. La première, nous devons faire ce qu'il nous dit. Nous devrons faire ce que Dieu nous dit. La deuxième, nous devons vivre comme il nous le demande. Parce que si nge ke na kusala ve luzolo ya Tata Nzambi, nge na kukuma, nge na kuvanda mwana ya Tata Nzambi. Asiki? Ah oui, ya ke ni façon yina. Maintenant, nous devons faire ce que Christ nous dit. Qu'est-ce que Christ nous dit de faire? C'est là la question. Mama tanga beto 1 Jean 3, 23. 1 Jean 3, 23. Lisons dans 1 Jean 3, 23. Et c'est ici son commandement, que nous croyions au nom de son Fils Jésus-Christ et que nous nous aimions les uns les autres, selon le commandement qu'il nous a donné. Amen. C'est pas ça? Amen. Bien sûr. Oui, nkundi ya munu. Ni yina. Yandi me zonza, qu'est-ce que Christ nous dit de faire? Nous devons croire au nom de son Fils Jésus-Christ et nous nous aimer les uns les autres selon le commandement qu'il nous a donné. Est-ce que nge ke ya kuzola nkundi ya nge? Tu te dis que tu aimes Dieu, que nge na kusarilaka Nzambi, que sans Christ, tu n'es rien. Mais est-ce que, puisque Christ nge ke tala yandi ve, est-ce que tu aimes ton prochain comme toi-même? Qu'est-ce que tu as déjà fait d'important? Nge déjà même, promesse yina nge ke na kupesa na prochain ya nge, nge ke na kuréaliser yawu ve. Nge ke na kuréaliser yawu ve. Tu ne cherches même pas à savoir quelle est ta vraie identité na luzingu ya nge. Nge ke na kusosa kuzaba yawu ve. Mais tu te dis que tu es enfant de Dieu. Nkundi ya munu, ya kele kiadi mingi na kati ya bamambu nyonso yina. Ni na yina Nzambi ke na kuzonza na kati-kati na nge na munu, que beto fwana luzolo ke kima mosi ya ntete. Parce que na luzolo, luzolo ke na boma ve. Luzolo ya kele na luswasunu ve. Luzolo ya kele na matongi ve. Luzolo ya kele na méchanceté ve. Na luzolo, luzolo ke kaka luzolo. Tu dois aimer ton prochain. N'importe façon yandi kele. Yi ke na qualité ya babantu awa, yandi ke zolaka mpangi yina yandi ke tala ti yina ke ya kulunga. Si yandi me tala mpangi façon yandi me zonza, ah, Lydie, on dirait yandi ke ya kulunga, yandi ma se banda kusala yandi ba avance ya kuvanda camarade. La paix du Christ. Amen. Mais si yandi me tala, on dirait Maryse, ah, inki mo ke kwenda kuzwa na yandi kuna? La paix du Christ. Amen. Inki mo ke kuzwa na Maryse kuna? Même si Maryse ke na kucôtoyer yandi, yandi na kutula, c'est-à-dire na kubaka importance na Maryse asiki. Yeah. Mais toi, tu te dis que tu es enfant de Dieu. Zabisa munu, Nzambi ya nge yina nge ke sadilaka ni wapi Nzambi? Wapi malongi yina nge ke kwenda kukuwa? Nzambi ya nge yina nge ke kuwa malongi ni wapi yina? Mama, tanga munu Jean 3:36. Lisons dans Jean 3:36. Celui qui croit en Fils a la vie éternelle. Celui qui ne croit pas au Fils ne verra point la vie, mais la colère de Dieu demeure sur lui. Alléluia. Ah ben oui, hein. Celui qui croit au Fils a la vie éternelle. Et celui qui ne croit pas au Fils ne verra pas la vie, mais la colère de Dieu sera sur lui. Kanda ya Tata Nzambi ke kuvanda na nge par rapport à ba comportement ya nge, par rapport à ba mambu ya nge, nge ke na kusalaka. C'est pour cela ba pesa beto exercice ya mazono yina. C'est parce que nge kwenda rebobiner film ya nge. Depuis que nge vanda na âge yina nge me kuzwa mayela, yina nge vanda me muntu yina me lenda kusala maintenant la vie. Wapi ba mambu nge me kuyidika kubanda na âge yina tii na lumbu ya bubu yayi, hein? Nani nge kufwaka? D'ailleurs, nge me sala avortement aussi, hein? Ya ke crime. Nani nge kufwaka? Nani nge kuvunaka? Nani nge kutrompeke? Nani, wapi bakala nge kwenda basika na yandi, na kutalisa mpangi kento yina ke na inzo yina mpasi? Nkundi ya munu. La question est là. Mais nous devons savoir une chose, que Jésus est notre source de vie. Amen. Il est notre source de vie. Une personne, c'est-à-dire une chrétienne qui a une foi authentique, ça s'exprime par son comportement aimant. Bubu yayi nge lenda, moi je sais pas pourquoi je me focalise sur les femmes. Bubu yayi nge me, bakala l'heure nge ke bokila nge na nzila nge me zaba ntete yandi ve. Mais l'heure nge ke kwiza zaba ti bakala yina ke ya kukwela, hein? Yandi ke kwiza vanda na nge, yandi me dia midi kuna. Yandi ma se zola kudia kokila kuna, na kukuma 23 heures kuna. Mais diambu na yandi kwenda na inzo, nge ke chef de famille. Il faut kuzonza na yandi que nge ke chef de famille kwenda na inzo. Parce que tu dois avoir compassion na mpangi yina ke kuna na bana. Ba ke na kuvingila yandi, ntima ya bawu ke na zulu. Ba ke na kupenser peut-être que i mambu me kuzwa yandi na nzila. Mais nge ke kangisa bakala ya, mu ke na camarade ya munu mosi. Camarade ya munu mosi, yandi basika, vandi basika na frère ya Chantal. Chantal ya munu yayi. Yandi vandi basika na frère ya Chantal. Maman, yandi troubler bakala yina. Kento ya yandi tii yandi kwiza suka na gros cœur. La paix du Christ. Parce que souci lutilaka yandi. Et côté bakala me se retrouver, c'était déjà trop tard. La femme était déjà beaucoup malade. Mais comme c'est une femme de prière, Tata Nzambi ke bikaka ve, yandi, inki ba ke zonza, retourner ke situation. Ni bakala yandi mosi muntu ke bubu yayi malade, la paix du Christ. Amen. Mais puisque côté yandi talaka ti, ah, kento ya munu, famille me vanda me zona yandi, mais inki nge na kusala kento façon yayi? Yandi vandi zaba ve. Yandi vandi comprendre yawu ve. Mu ke zona camarade ya munu, ce que tu fais là, c'est pas bon. Un homme, un chef de famille sort vendredi matin. Yandi me kwenda na kisalu. Yandi me kwiza na nge. Yandi ke kwiza na mwa valisette ya fioti, bilele na kati, na coffre ya camion. Yandi ke vanda na nge samedi, dimanche, lundi yandi me kwenda na kisalu. C'est lundi soir yandi me kwiza, yandi me kudia na yandi. 23 heures après yandi me kwenda na inzo ya yandi. C'est pas bon. Mais nkundi ya munu. Criminel. Vraiment, c'est tellement criminel que maintenant, ah, comme mu vanda na yawu ve. Munu ya ngani si mu me pesa muntu conseil, yandi ke zonza ti nge samu ba ke sosa nge ve. La paix du Christ. Acclamez le Seigneur. Alors que mambu mu ke na kuzonzaka ke mambu ya mbote. Mpangi me souffrir, mpangi me souffrir. Hein, mpangi me souffrir. Mais malgré ba prière yina mpangi vandi sala, l'heure yandi me se retrouver, ya vanda déjà trop tard, donc c'était vraiment difficile pour cette femme. Mais Dieu merci, Nzambi me kusadisa yandi parce que cette femme-là était intègre, fidèle. Elle a gardé, c'est-à-dire yandi ku garder ke position ya yandi, yandi vandi zonza kaka, je sais que Nzambi ke kuvutula munu nge na inzo ya munu. La paix du Christ. Un jour, beto me kwenda se retrouver même na veillée. Beto me se retrouver na veillée, munu na camarade ya munu na type, beto ke na voiture. Cette femme-là est venue à pied, na famille ya bakala muntu fwaka. Arrivé kuna, kento yina me zonza na bakala, ah, mais il fallait nge kwiza baka même munu, nge kwiza bika munu na veillée kwaku. Bakala me zonza ti je n'avais pas le temps. Après, yandi me zonza na bakala ti beto vutuka na inzo. Yandi me zonza nge me kwiza na munu ve. Alors, beto me kota na camion. Beto me kwiza na inzo ya camarade ya munu. Hein? Beto me kwiza na, mais moi, j'avais le cœur qui me faisait mal. Mais je n'ai pas de choix. Puisque munu mu ke na bakala ve, pourquoi mu ke empêcher nge? Beto me kwiza kuma kuna, cette femme-là nous a suivis. Yandi me kwiza, me kota na inzo, me kota tii na kati ya chambre. Mais yandi vandi kwenda zonza kaka, Nzambe azwa lokumu, Nzambe azwa lokumu, Nzambe azwa lokumu, Nzambe azwa lokumu. C'est tout ce qu'elle disait. Yandi me manisa kuzonza façon, yandi me basika, yandi me kwenda baka taxi, yandi me kwenda. Et lumbu yina ba kwiza mwangana bawu, camarade ya munu me bokila même munu. Mu me kwiza façon, yandi me zonza, oh, mais chérie, mais qu'est-ce qui ne va pas? Nge ma se kwenda façon yina? Me zonza, oui, j'ai retrouvé la femme de maman, l'amour de ma femme. La paix du Christ. Amen. Parce que Dieu. Mais les femmes mariées, acclamez quand même. Voilà. Dans votre honneur. Ah. Hein? J'ai retrouvé l'amour perdu. Amen. Auprès de ma femme. Je repars avec ma femme. Amen. Ya carrément ya façon ya yandi me kota na inzo, me baka valisette ya yandi, me kotisa bilele ya yandi, me benda ya wa. Me kwenda kota na camion ya yandi, wa kwenda. E kukwenda aussi nyonso kaka ni yina. Ni yina nkundi ya munu. Ba comportement ya beto na beno, ya luzolo ve. Tu te dis croyant. Hein? Tu te dis intercesseur. Tu te dis, hein, nge vraiment ni nge kaka ni nge. Mais or qu'au fond, nge zaba Nzambi ve, nge zaba Nzambi ve. Nge ke na banzambi ya nkaka yina nge ke na ku utiliser que. Si vous voyez une personne chrétienne, c'est son physique, c'est-à-dire ya ke physique ya chrétien, muntu ke ku s'exprimer que l'amour pour les autres. C'est pas nge mosi muntu ke zonza ti munu mu ke na luzolo na bampangi. Il faut ba tala yawu ti nge me changer. Même na quartier, même na famille ya bakala ya nge, même na famille ya kento ya nge, même na kati ya dikanda ya nge mosi. Il faut ba tala ti, ah, maman Evelyne était une femme coléreuse. Mais vraiment, yandi me kuma na vrai changement, hein. C'est que Christ est en lui, est en elle. Christ est en elle. Deuxième indice yina Nzambi me kupesa na kati-kati na beto, c'est: nous devons vivre comme il nous le commande. Nous devons vivre comme il nous le commande. Beto fwana ku vivre mutindu yandi ke na kulomba na kati-kati na beto. Bien-aimés, vivre comme Jésus a vécu ne signifie pas pour nous que nous devons choisir des disciples, accomplir des grands miracles ou être crucifiés. Non. Parce que si Jésus a été jusqu'à être crucifié, c'est tout simplement parce que luzingu ya yandi vandaka mutindu ya nkaka, mutindu ya nkaka. Une grande partie de ce qu'il a fait était en relation avec son identité de fils de Dieu. Donc, ke na bamambu Yesu kusalaka, beto na beno lenda kusala yawu ve. Parce que yandi sala yawu, c'est parce que yandi vandaka mwana ya Tata. Et puis, il avait un rôle. Hein? Le rôle yina yandi vandaka na yawu na ku accomplir, c'était d'aller mourir sur la croix pour nos péchés. Donc, ya ke kima mosi, hein, ya kusakana ve. Beto na beno, pour vivre aujourd'hui comme il a vécu, nous devons obéir à son enseignement. Nous devons obéir à son enseignement et suivre l'exemple de sa parfaite obéissance à Dieu et de son amour au service de tout un chacun. Yesu ke na, mu banda, maman. Pour vivre aujourd'hui comme il a vécu, nous devons obéir à son enseignement et suivre l'exemple de sa parfaite obéissance à Dieu et de son amour au service de chacun. Parce que côté Jésus kele awa, il est au service de tout un chacun na beto nyonso. Vrai ou faux? Il est au service de tout un chacun. Parce que beto nyonso, beto ke na kubokwaka kaka nkumbu ya Tata Nzambi. L'heure beto ke na mpasi, beto na beno kaka Jésus, eh Jésus, nge kubula dibaku Jésus. Hein? Na kati ya inzo bakala me bula, nge mbata Jésus. Hein? Nge me zimisa mbongo Jésus. Quand tu es malade, Jésus. Donc Jésus est à notre service. Mais qu'est-ce que nous allons faire? On doit obéir à son enseignement. On doit obéir à son enseignement, bien-aimé. Jésus-Christ, lui, il est le Tout-Puissant. Mais il a accepté les souffrances pour obéir à son Père qui l'a envoyé. Jésus là, que nous voyons. Hein? Et pourtant, il était puissant. Il avait tous les pouvoirs. Mais yandi kundimaka bampasi samu ti Tata ya yandi muntu kufilisaka yandi, il fallait que yandi accomplir yawu. La paix du Christ. Amen. Mais toi et moi, bien-aimé, na mwa bampasi nge ke na yawu, bubu yayi si nzutu nge ke na kubelaka, maladi nge na kubeluka mbangu ve, eh? Nge ma se incriminer Tata Nzambi. Nge ma se kutala ti Tata Nzambi, ah, yina yandi ke na kuyirika na munu ya ke ya kufwanakana ve. Mais nge yina nge ke yirika na yandi, est-ce que ya ke ya mbote? Ya nge yina nge ke yirika na yandi, est-ce que ya ke ya mbote? Inki nge ke sala yandi? Déjà même quand, s'il faut ba demander nge même kima nge ke pesa ve. Beto awa na beto na mission kuna, on avait perdu un pasteur. Yandi zwaka cancer ya mbombo. Ya arracher ki yandi mbombo. Pasteur yango yandi vanda pygmée. Yandi vandi ntete na kati ya Mayombo kwaku. Yandi me kwiza. Comme babantu ke zolaka ku aider ka bampangi yina ba ke mbote na yandi. Comme babantu ke vanda toujours, ba ke na luswaswanu ya ba camarades, comme je venais de le dire. Même na ba pasteurs aussi. Même na bamipele, tout ça là, les serviteurs de Dieu. Ba ke vanda toujours na kati ya société, na muntu yina yandi ke na kuzolaka, na muntu yina yandi ke na kupréférer ke, na muntu yina yandi ke na kus'attacher na yandi, na ya nkaka yina yandi ke talaka, ah, yandi ne. Mais ce pasteur-là était mort. Yandi me vanda. Ba me basa yandi na kati ya brousse. Ba me kwiza na yandi na Pointe-Noire awa. On cherchait l'argent pour l'évacuer même au Zaïre. Parce que au moins kulu ba lenda sala yandi ba radiothérapie. Mais ba me zonza ti mbongo ikele ve. Mbongo ikele ve. Est-ce que vraiment, dibundu ya façon ya misioni, yina ke vandaka même ne fût-ce que un dimanche, beno ke 1000 et quelques. Alors que nous avons trois cultes, hein, le dimanche. Mais na culte mosi beto ke zwaka au moins 1000 et quelques personnes. Deuxième culte, 1000 et quelques. Troisième culte, muntu ke lenda kwiza vanda nge me na ba 800 ou bien comment. Mais beto ke lemana kuzonza ti beto salene, ne fût-ce que 2000, 2000 ou 1000 francs, 1000 francs, samu na kusauver serviteur ya Nzambi. Même si yandi me kwenda kufwa kuna. Mais pour nous, le problème, c'est que beto na beno me sala yina beto me lenda kusala. Mais ba salaka yawu ve la, mes bien-aimés. Yandi vandaka pygmée. Yandi vanda pygmée, yandi me sala l'école. Yandi me kwenda na kilongi, yandi me basika, yandi me kwenda sala école pastorale, yandi me kuzwa ba licence, ba doctorat. Il pouvait même être coordonnateur. Mais yandi me kwiza kufwa parce que muntu ke sadisa yandi ikele ve. La paix du Christ. Ça a attristé tout le monde parce que bantu nyonso kuzabaka ve. Ba zabaka ve bakala yina. Ba zabaka ve ti maladi ni yina yandi vandi bela. Et côté yandi me se faire traîner na ba l'hôpital ya awa, kukwenda na ba l'hôpital ya Brazzaville, yandi kufwaka. Aujourd'hui, là, beto ke na kuzaba ve, bana kitoko vanda na yandi. Hein? Mbwaki neti on dirait mwana ya munu Lydie yayi. Belle. Mais beto zaba même pas côté ba kele bubu yayi. Lupangu yina vanda na bawu, ba mfumu Toto teka na bantu ya nkaka. Na Pointe-Noire awa. Donc, beto zaba ve si ba vutukaka na ba bwala, Sika na façon ti bubu yayi personne n'en parle. Est-ce que yina ke luzolo? Est-ce que yina ke vraiment luzolo na muntu ya Nzambi? Voilà. Quel est le Dieu que nous prions? Wapi Nzambi beto ke na kusambilaka? C'est-à-dire, malheur ya beto na beno me kubanda depuis bisalu ya Nzambi. Depuis bakuluntu ya beto. Ntima ya bawu kaka na zulu ya pata, hein? Mais ba ke na ntima ve vraiment, yina ya ti compassion ikele ya kusalisa babantu ikele ve. S'ils sont 10, il y a au moins peut-être deux ou trois seulement ke façon yina. On venait à peine aussi de perdre un autre pasteur là, le pasteur Mukala. Beto me perdre yandi, c'est la négligence. C'est la négligence, mes bien-aimés. Kaka négligence, yandi vanda na plaie inguérissable. Yandi vanda na kaniki, kwa ke zonzaka, hernie discale. Ba me faire traîner, yandi na kukuma même bubu yayi, on avait reçu un pasteur zaïrois. Pasteur yina me kwiza me tala sur yandi me zonza, oh, beno lenda bika mpangi façon yayi ve, hein? Beto filisa yandi na Zaïre, chez nous, on va le soigner. Ba me filisa yandi kuna. Arrivé là-bas, ba me demander 1 500 000. Ya sala mambu awa. Wapi côté beto ke kuzwa 1 500 000? Le pasteur là, il s'est porté garant na kudemander ba cotisation na ba fidèles nyonso. Ni ba filisa mbongo, ba me soigner yandi. C'est ce qui a fait que na zulu kuna yandi ajouter diaka même kani 5, kani 6 ans yina yandi me sala yayi. Mais aujourd'hui là, il est sous terre. Parce que après, me kwiza attaquer yandi, il était négligé. Mais ti tala, l'heure yandi me kufwa awa, beto mase kwenda yimba. Hein? Beto me kuma kukwenda yimba, beto me kuma kunata makabu, beto me kuma kusala ba collecte. Hein? Tu vois un peu comment l'homme est. Yina wapi Nzambi beto na beno ke sambilaka? Wapi Nzambi beto ke sambilaka? Ni na yina nkundi ya munu. Ikele na bayina ke sambila Nzambi, ke obéir na Nzambi, hein? Quelle que soit la souffrance, yandi lenda céder ve. Nous avons le cas, l'histoire de Daniel et ses trois amis. Daniel et ses trois amis, Shadrach, Meshach, Abednego, ils étaient déportés à Babylone. Ba me kwenda kuma na Babylone kuna. Hein? Ba me yamba bawu bien. Ba me kupesa bawu yina nyonso me kulunga. Yina si ni nge na munu, nge zola ndima bamambu nyonso yina ba ke na kusalaka parce que, ah, munu mu me kuzwa mwa place ya façon ya ba ke na kupesa munu nyonso, mu lendi désobéir ve. Mais ba me kupesa bawu misiku ya ku adorer statue ya bawu. Bawu ba me zonza, beto ke kusala yawu ve. Beto ke kusala yawu ve. Ba me zonza, beto ke kusala yawu ve. L'heure ba me yidika statue yango, ba me telemisa yawu. Alors ba tambour, ba trompette, ba inki, ba harpe, ba inki me vanda kuna. Donc l'heure ya ke na kubula kan, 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 il faut beno kwiza adorer statue yina. Mais les trois amis de Daniel ont dit, niet. Beto lenda kusala yawu ve. Alors, ba Babyloniens me kwenda na roi ya bawu, me kwenda kufunda bawu. L'heure ba me kwenda kufunda bawu, beto lenda tanga yawu na nani, na Daniel 3. Ya kele beno me kutanga Daniel 3 yina nyonso. Si beno lenda banda même na Daniel 1 na kucomprendre bien. Alors, bawu ba me kumanga nani yina, malgré ba poste yina ba pesa bawu, malgré bonheur, malgré richesse, malgré ba inzo yina ba kupesaka bawu, ils ont refusé d'adorer la statue. Alors que ya vandaka ordre donné par le roi que toute personne qui refuse d'adorer cette statue yayi, il sera jeté dans la fournaise. Daniel 3, 16, 18. Je lis. Beno ke kuwa, hein? Mutindu bawu, wapi mvutu ba kupesaka na kati ya nani yayi, na roi yina. L'heure roi me kubokila bawu. L'heure ba me kwenda kufunda, roi me kubokila bawu. Ki ba me kuzonza na munu ti beno me kumanga ku adorer statue ya munu. Bawu ba me kuvutula mvutu, beto ke kukuwa yawu na Daniel 3, 16, 18. Lisons. Shadrach, Meshach, Abednego répliquèrent au roi Nebuchadnezzar : Nous n'avions pas besoin de te répondre là-dessus. Suivez. Voici, notre Dieu que nous servons peut nous délivrer de la fournaise ardente, et il nous délivrera de ta main, ô roi. Oh. Sinon, sache, ô roi, que nous ne servirons pas tes dieux et que nous n'adorerons pas la statue d'or que tu as élevée. Amen. Bien-aimés, hein? Quelle foi! Beno ke na bwala ya bunzenza. Bwala ya bunzenza yina beno me kukwenda yina, roi me kubaka beno, me kuplacer beno na ba place ya mbote. Mais yandi me kupesa beno musiku, hein? Mais beno me kumanga. Beno me kuzonza ti beto lenda kusambila Nzambi ya nge ve, parce que nous avons un Dieu. Parce que nous avons un Dieu. Parce que les trois amis de Daniel là savaient le Dieu qu'ils adoraient. Ba zaba Nzambi ya bawu yina ba vanda adorer ke. Nzambi ya bawu yina ba zabaka Nzambi yina ba vanda kiminu na yandi. Que Nzambi yina lenda kubika bawu ve. Roi me kuzonza na bawu. Mais ba me kwiza kuzonzila na munu que beno me kumanga ku adorer statue yayi. Est-ce que vraiment c'est vrai ou c'est faux? Bawu ba me kuzonza na yandi, il n'est pas nécessaire de te répondre là-dessus. Notre Dieu, celui que nous servons, est capable de nous délivrer de la fournaise et de ton pouvoir. La paix du Christ. Ah oui. Bawu ba me zonza façon yina, sans avoir peur. Nge me kwenda telama devant Sassou. Hein? Ba mikwati ke kuna. Hein? Ba PMK ke kuna, ba obus ke kuna, ba lance-roquette ke kuna. Hein? Ba yiki, ba grenade, bima nyonso tout, ba bombe ke kuna. Mais nge ke zonza na yandi, beto ke kuservir Nzambi ya nge ve, parce que nous savons que Nzambi yina beto ke na kuservir, yandi ke kudélivrer beto na pouvoir, et na fournaise, même na pouvoir ya nge yina. Alléluia. Ah, vraiment, mes amis, acclamez le Seigneur parce que c'est pas donné à n'importe qui. Parce que eux, ils avaient l'assurance de leur Dieu. Ba zaba ti ba vandi servir Dieu avec intégrité. Ils étaient fidèles à leur Dieu. Ils avaient pas peur. Mais les trois s'aimaient. Bawu nyonso tatu ba vanda kuzolana. Si ya vandaka na croisement d'idées na bawu nyonso tatu, ba zola kununga ve. La paix du Christ. Bon, comme les trois s'aimaient sincèrement, bawu nyonso ba kukwenda inwa mosi. S'il faut mourir, on va mourir. S'il faut vivre aussi, on va vivre. Et après, bawu ba me kuzonza toujours na roi yina. Même s'il ne le fait pas, c'est-à-dire même si Dieu ne le fait pas, même si Dieu ne leur délivre pas, tu dois savoir ceci : nous ne servirons pas de tes dieux et nous n'adorerons pas la statue d'or que tu as fait dresser. Ba me manga ya bawu. Même si Nzambi ya beto délivrer ve beto na kati ya fournaise ya tiya, mais beto na kusala luzolo ya nge asiki. Ah, kundi ya munu. Colère me monter na roi. Yandi me kupesa ordre. Ba kuchauffer fournaise sept fois plus. Ba me chauffer yawu, ba me tula ba bima nyonso qu'il faut pour que ya kuchauffer mingi. Ba me nanguna bawu na bilele ya bawu, na ba mapapu ya bawu, bima nyonso vanda na bawu na kati ya fournaise, ba me ku attacher bawu na kati ya fournaise ya tiya, hein? Wo. Mais l'heure ba me kwenda, ba me choisir les bons gaillards yina vandi sala na roi na kwenda kukotisa bawu na kati ya tiya yina. Mais, bien-aimés, bayina nata bawu na kwenda kukotisa bawu na tiya, ni bawu yina, bantu ke na kufwaka, flamme de feu ke na kubrûler na bawu, ke na kuyoka bawu. Tiya ke na kuyoka bawu, bantu me nanguna bawu na kwenda kulosa. Mais yina nyonso yina ba me kwenda kulosa bawu, ba me kukota na kati kuna, tiya nyonso me kukuma madidi. La paix du Christ. Amen. Tiya nyonso me kukuma madidi, ya me kukuma neti glacé, neti on dirait mwa mvula yina ke pesaka mwa ba gouttes, bien kani wa façon yina. Alors, mes bien-aimés, boma me kukotila na roi yina. Boma me kukotila na roi yina. E roi yina kupesaka même musiku. Yandi kupesaka même musiku que muntu ata mosi ve na mbanza yayi lenda kurespecter Nzambi ya Shadrach, Meshach et Abednego. Parce que yandi ke Nzambi na zulu ya banzambi. Nous avons Daniel qu'on avait jeté dans la fosse aux lions. Mais Nzambi kudélivrer ke yandi. Est-ce que Daniel kusalaka kima? Daniel kusalaka kima ve, tout simplement parce qu'il était fidèle à Dieu. Tout simplement parce que yandi vandaka fidèle na Nzambi. Et na fidélité ya yandi na Nzambi, nge Nzambi pe me kudélivrer yandi. Mais nge kundi ya munu, fils et fille de Peniel, quel Dieu honores-tu? Quel Dieu honores-tu? Bien-aimé, dans cette vie, il y a beaucoup de dieux. Surtout na temps yina beto na beno kele yayi, banzambi kele mingi. Beto na beno kele na banzambi ya ba loge. Façon ba franc-maçon. Franc-maçon ni yina me kumaka on dirait à la une. Mais ba loge kele mingi. Na kati ya ba loge yayi, hein, nge lenda pesa même mwana ni nge butaka. Mais nge ke nge na kusosa mbongo, na kukuma mfumu ya nene. Nge ke pesa dia mwana ni nge butaka, mbongo ni nge ke kudia yawu na nani? Ya ke kiadi mingi. Nge ke kupesa camarade ya nge yina beno ke vrai bien na yandi. Yina nge ke na kuprouver que beno ke vraiment na amour. Amour ikele na beno. Secret ikele ve. Ba ke bokila yawu na français passant mukonfia. Mu ke mu confier ya nge, nge ke mu confier ya munu. Mais or que nge ke me lutila mu mayela, nge ke na kuzola ku sacrifier munu. Est-ce que si nge na ku sacrifier que prochain ya nge, ça c'est de l'amour? Ça c'est pas de l'amour, mes bien-aimés. Nous avons le fétichisme. Bantu mingi ke na kukotaka na kati ya bakisi, hein, pour vite résoudre leurs problèmes. Ah, munu mu ke na kubuta ve. Hein? Kuvingila, kuvingila mu ke na kusambilaka, ya ke na kusimba ve. Je préfère ba me zona munu, na kwenda kutala ta muntu mpasi, mu kwenda tala yandi, peut-être mu ke buta. L'heure nge me kwenda tala yandi, na kusosa kubuta. Est-ce que yina wapi Nzambi nge me kwenda sosa? Mais résultat aussi ke kuvanda. Résultat yina ke kuvanda na nge kuna ke résultat mosi amer. Ke résultat mosi ke kuvanda na nge amer. Parce que nge me kumanquer patience. Patience ikele na nge ve. Nge ke kuna na kuadorer ke ba totem. Hein? Ba totem me kumaka ni nzambi ya nge laissé par les parents. Samu ti nge kurégner mbote. Façon ba ke zonzaka ba bikoko. Nge lendi kubika yawu ve, beto na beno ke tala ba ville mingi me kufwa awa. Parce que bikoko vanda na munu, bikoko vanda na mama Evelyne me pesa na munu. L'heure mu me baka yawu, l'heure mama Evelyne ke na zonza na munu ti vutula bikoko ya munu, mu me manga. L'heure mu me manga façon yayi munu un koko, gu, mu me fwa. L'heure mu ke kufwa, rapidité, mama Evelyne, mbote yandi kanga nzo, yandi bikana na veuve, na corps ka bawu zole, samu na kurecueillir bikoko yina. La paix du Christ. Amen. Beto me tala yawu na ba ville beaucoup de fois. Amen. Beaucoup de fois. Ya ke, c'est-à-dire, ya ke même pas secret na bawu. Na bawu ya ke même kima mosi, yina nani, mais comment? Nge lendi kima ve, oh. Mais c'est quoi? Nge lendi bika ve yawu. Parce que ni yawu muntu ke na kusala ti nge ke kaka ngebu ngebu. Ride na figure ikele ve. Patte lendi manquer nge ve. Voiture na zulu ya voiture. Ba mambu nyonso tout kaka bien na bien. Ba bantu ke na kwenda landa nge pour que nge kipe bawu. Nge na kubika kima yina asiki. Quand Evelyne me dit, maman Lucie, vutula kima ya munu, mu na kundima yawu asiki. Na au finish, inki mu ke sala? Si yandi ke na violence, mu ke mina yawu. Na zulu ya kumina yawu, mu ke kufwa. Vrai ou faux? Vérité. Nous avons la jalousie qui pousse à la haine. Ikele na jalousie mosi, jalousie ke ba qualité zole. Na jalousie simple, na jalousie yina ke la haine. Yina ke na haine. Jalousie ya composé yina, alors tu ne veux pas voir l'autre réussir. Safu ya nge même, tu tentes même à ôter sa vie. Bien-aimé. Mais alors que, beto nyonso ke na Penielle awa. Mais nge ke na kutalaka ti, Maman Leslie ke na kukwendaka plus. Oh, Maman Parfaite, mais munu. Oh, et pourtant munu muntu nata bawu kuna Penielle. Mais yandi, samu na inki yandi muntu me kukuma na mantwala? Bien-aimé. Ya kele kima mosi, ya kele, ni yawu yina, c'est-à-dire, dans la vie, il faut être curieux. Na kukwenda suivre ba émissions, na kukwenda suivre ba mambu mingi, surtout ba chaînes chrétiennes. Il y a beaucoup de choses qui se passent yina ke na kudécourager ba bantu. Il y a eu trois jeunes. Ba jeunes yina tatu yina, ya kaka nkumbu Manassé, ya kaka Daniel, ya kaka Jacques. Mais Manassé ni yandi, bawu nyonso ba ke sambilaka, nani, église mosi. Manassé ni yandi muntu ke na kati ya compagnie yina. Ba me sosa muntu, yandi me kunata Jacques. Ba me sosa dia muntu, yandi me kunata Daniel. Arrivé kuna, Daniel ke intellectuel. Beto na beno kele awa, même beto l'heure beto ke longa na chaire, beno ke tala ve, luputu ya ya Benoît ke ya kaka. Ya Maman Noël ke ya kaka, ya munu aussi kele ya kaka. Beno comprendre que mu ke semi-analphabète. La paix du Christ. Amen. Mais la vérité, c'est la vérité, c'est ça, non? Alors, Daniel ke intellectuel. Daniel ke na ba diplôme. Yandi me kwenda lakisa ngolo ya yandi kuna. Yandi me kwenda lakisa luzabu ya yandi kuna, intelligence ya yandi kuna, savoir-faire ya yandi. Yandi me lakisa yawu. Oh, ba me baka yandi, ba me monter yandi. Yandi me kuma chef ya département. Ah, Manassé me zonza: Seigneur, c'est moi qui l'ai amené ici. Et puis, yandi ke vanda maintenant diaka encore chef ya munu. Yandi me zonza na Jacques, Jacques, hein. Ba vanda ba trois amis. Yandi me zonza na Jacques, Jacques, hein. Camarade ya beto na nge yayi, mu muntu me nata yandi awa, mu me nata nge. Au lieu ba nommer même nge, ba ke nommer ni yandi. Qu'est-ce qu'on va faire? Il faut beto sosa na kubwisa yandi. Il faut beto sosa na kubwisa yandi. Alors, bien-aimé, ya vanda na mission mosi ba vandi kwenda à l'intérieur du pays. C'est Jacques, Daniel yango muntu zola kwenda kuna, samu na kwenda traiter marché yina. Marché yango vanda na ba 800 et quelques millions. Alors, Manassé yina, nani, Jacques, Daniel yandi me zonza, ah, mu ke vanda na le temps ve, par rapport à ba réunion, par rapport à ceci, cela. Donc, mu ke kutula Jacques na Manassé, beno zole yina, ba camarades ya munu beno kwenda, pourquoi beno kuzwa ba frais de mission. La paix du Christ. Amen. Ba me ndima. Quand ils se sont retirés, ba me zonza beto ke kwenda ve. Beto kwenda ve, beto sala tour, beto vutuka, pour que, hein, ya sala yandi jugement na niveau ya kisalu. Samu ti ba katula yandi na poste yina, ba katula yandi na poste yina. Le cœur de l'homme. Effectivement, bien-aimé. Ba me katula yandi, mambu yango me simba ve, ba me katula yandi na poste yina. L'heure ba me katula yandi na poste yina, yandi, bampangi me faire croire yandi que ba échouer ke na mission yina, alors que ba kwenda ya bawu ve. Ba me katula Daniel na poste yina. Daniel n'a pas fait de ça un problème. Ils ont continué à aller à l'église, prier, tout ça là, ils sont des amis, ainsi de suite. Alors, par rapport à ce qu'il est, ba me monter yandi, yandi me kuma directeur, yandi me kuma directeur. Ba me pesa yandi camion. Ah! Jacques me zonza na Manassé, ah! Mais muntu ya beto na nge yayi, on ne comprend plus. Je pense bien qu'il faut le tuer. Je pense bien qu'il faut beto kufwa yandi. Manassé me zonza, ah, kufwa ve. Beto sala kaka tout ba bingisa yandi na kisalu yandi. Ah, ve. Mu zola kaka beto kufwa yandi. Mpangi me zonza, ah, si nge ke kufwa yandi kuna, maintenant ti kwenda yirika, hein. Alors, qu'est-ce que Jacques va faire? Voiture ya mpangi ya malu-malu yina ba me pesa yandi à peine une semaine. Yandi me kwenda kota na voiture, yandi me zenga ba frein. Yandi me manisa kuzenga ba frein ya camion yina. Yandi me vanda yandi tranquille. Si beno tala Daniel yina, un bel homme. C'est-à-dire si ba telemisa yandi awa, les chrétiens en plus, na kwanga ya tiya, nge na yandi kudia yandi mubisi. Même sans kwanga nge ke dia yandi. Parce que nge zaba ve si yandi ke me antillais, si yandi ke, hein? Beto zaba ve, inki yandi kele mwana yina. C'est-à-dire, il est filé et lancé, beau crack. Et puis, pire encore, ce sont des chrétiens. Les trois là sont des chrétiens. Jacques me zonza la fois dernière, Manassé, nge zonzaka beto faire échouer mission. Beto me faire échouer mission, me simba ve, ya bubu ya mu ke kufwa yandi. Yandi me kwenda zenga ba frein ya camion. Mpangi sans le savoir me kwiza me kota na camion. Yandi me kwenda, kuma quelque part, yandi vandi lenda diaka ve ku freiner. Allez, accident, hein? Bon. Accident yina me casser yandi makulu nyonso zole tii na côté ya loketo. Ba me nanguna yandi. En principe, il était mourant. Ba me nanguna yandi, ba me nata yandi na l'hôpital. Arrivé na l'hôpital, ba me fukula yandi, yandi na kati ya coma, na kati ya coma, na kati ya coma, na kati ya coma, na kati ya coma. Tii fin de fin, Nzambe me sala yandi grâce parce que lui, c'est un vrai chrétien. Nzambe me sala yandi grâce, yandi me basika na kati ya mpasi yina. Na zulu ya kubasika na kati ya mpasi yina, yandi me kumaka na ba séquelles. Donc, yandi ke marcher ke diaka bien ve, yandi ke marcher me kuma facile. Défaut ya grave pour un homme comme lui. Mais yandi na kuzaba ti ni bampangi ni asiki. Yandi ke na continuer toujours bien. Même l'heure ba vanda na l'hôpital, bampangi ni muntu bandi kwiza vingila yandi. Hier yandi me basika na l'hôpital, bampangi ni ke toujours kaka na inzo. Faut connaître le cœur de l'homme. C'est pour cela que ba ke zonza na beto na beno ke zaba ntima ya mpangi ve. Attention, mpila mosi, keba. Faut pas voir les dents. Faut connaître les états d'âme. Hein? Muna wa sasa mu ke vanda munu kaka gentil. Mu ke vanda gentil, mu ke sekaka, muntu nyonso, ah, bonjour, bonjour. Mais nge na kuzaba inki mu kele asiki. Parfois ni munu muntu ke kulutila colère na beno nyonso awa. Parfois ni munu muntu ke kulutila kibandit na beno nyonso awa. Mais je dis toujours que Seigneur, yina mu me zaba nge, mu zola kuvutuka manima ve. La paix du Christ. Alors, ba me continuer, continuer. Daniel me nommer Jacques, chef de département. La paix du Christ. Amen. Manassé me zonza, comment? Mu me kuwa ti yandi ma se nommer yandi. Yandi me zonza, mu me kuwa ti nge ma se nommer, yandi ma se nommer Jacques. Ya lenda simba ve. Munu il faut mu trahir mambu yayi, pour que yandi nommer dia yandi ve. La paix du Christ. Amen. Kuwa ba mambu ya ba chrétiens. Tous les jours nge ke na la messe ya 6 heures. Chapelet na maboko. Mais mambu yina nge ke na kuyirikaka, yina ke na ni tête ni queue. Allez. Manassé me baka mambu yina, me nata yawu toujours na point d'accord. Arrivé na point d'accord, yandi me kusakula. Ya ke camarade ya beto. Beto faire échouer yandi ntete mission. Ya mbala yayi, accident yina yandi me sala yina. Accident yina nge, Daniel, kote nge ke ya kuvanda, accident yina nge me sala yina. Hein? Muntu ya yawu, ni muntu sala nge sala accident yayi ni Jacques. Jacques dit, c'est pas vrai, c'est pas vrai. Oh, ya ke nge. Parce que nge kwenda zenga ba frein ya camion ya yandi. Mais bien-aimé, mpangi me zonza, c'est pas vrai. Je n'en crois pas. Beto na beno ke sambilaka. Yayi ni mambu yina beno lenda yidika munu. Regardez ce que je suis devenue. Mu me kuma inapte. Qu'est-ce que je vais devenir maintenant? Alors, na colère, yandi me telama, yandi me bika même plateau. Yandi me kwenda. Ba me bikana kuna, hein, ba deux malfaiteurs ma se swana. Ba deux ba se s'accuser. Nyonso yina ba vandi s'accuser. Ba me zonza na beto, bawu, est-ce que c'est vrai ou faux? Mambu yina beno yidika yawu, ti beto kuyidikaka yawu. Ya vanda kiadi mingi. Bankundi ya munu, beto na beno ba chrétiens, beto ke kimaka Nzambi ve. Même, hein, ba païens me lutila boma ya Nzambi que beto. Ba païens me lutila boma ya Nzambi que beto. Ba ke kuwa ya bawu parole ve, ba ke considérer yawu ve, mais ba ke na plus peur que beto na beno. Beto na beno ke na ba mambu mosi beto ke yidika ya yimbi na bampangi. Mais vraiment, si Nzambi veut, par exemple, ce jeune-là, il allait mourir. Mais quand il allait mourir, ata muntu mosi zola zaba yawu ve. Mais Dieu a permis qu'il vive, hein, pour que ba zaba vérité un jour. Maintenant, kote ba manisa na kwenda yidika yawu kuna, ni yina beto na beno ke kuzaba ve. Surtout la sorcellerie, n'en parlons pas. Nzambi ya nkaka ke ba sorciers. Bayina ke na sorcellerie. Eux, ils ne comptent que sur leur sorcellerie. Ba zaba ti yandi ke na dikundu ya yandi, un, yandi ke na respect ve. Hein? Deux, yandi ke na boma ya muntu ve. Trois, yandi, c'est-à-dire, les sorciers n'ont pas compassion. Ils n'ont pas la compassion pour les autres. Yandi zaba ti, même si nge me finga yandi awa, yandi vutula nge, yandi vutula nge ve, yandi ke na vingila nge na mpimpa. Parce que yandi zaba inki nge kele. Tu n'es rien la nuit. Tu n'es rien la nuit. Mais beto na beno, force ya beto na beno ni na Tata Nzambi. Si beto na beno ke na kusambila vrai Nzambi, si beto ke na kusarila vrai Nzambi, démon ke kima nge, nkundi ya munu, démon ke kima nge. Mu l'heure mu vanda malade awa, hein? Mu me lala, mu me lota façon yayi, mu me tala sac ya munu me zimbana, mu ke na kwenda sosa sac ya munu. Mais na kukwenda sosa sac ya munu, hein? Mu me kwenda côté mosi, mu me basika façon yayi, mu me tala nyoka ya gaillard me luta devant munu, swa! Mu me crier, oh Seigneur Jésus, nyoka, nyoka, nyoka yayi lenda salisa muntu mbi. Nyoka yango me kuma côté ke Maryse kuna, yandi me baluka façon yayi. Façon ya nyoka ke baluka ve, yandi ke na kutala munu. Munu côté mu me telama, mu vanda na boma, mais mu vandi sambila na kati ya ntima. Mu yandi ke na tala munu meso ya muntu. Figure ya muntu yina, mu zaba même. Yandi ke na kutala munu. Après mu me zonza, oh, nyoka yayi on dirait ba me filisa yandi na mission. Kwa yandi, eh, ve! Yandi me baka nzila, yandi me kima. Yandi me kota na mwa dibulu, yandi me kima. Mu me zonza, ça va mieux pour toi. Ça va mieux pour toi parce que nge me kima. Mais au nom de Jésus, mu me daller porte, dibulu yina nge me kwenda yina. Tu ne reviendras plus jamais. Tout ça là, c'est la puissance de la prière. C'est la puissance de la prière. On doit avoir crainte de l'Éternel. On doit avoir crainte de l'Éternel. On doit s'accrocher à sa parole. Parce que si tu t'accroches aux idoles, nge ke na kuhonorer Nzambi ve. Ne dis pas que mu me ke fwa muntu ve, mais munu mu ke na kusalaka mambu ya munu, maman préparez Jean 13:35. Mu na kusala mambu ya munu, samu kaka na kuprotéger nzutu ya munu. Mu vanda na camarade mosi ya sénégalaise. Mu me zonza na yandi, ah, mu kwenda na bwala ya bawu. Beto ke lala na ba porte, ba bima na ba zulu, kani wa façon ba bima, kakra, kakra, ba kwenda kanga. Mu me zonza, ah, mais pourtant, beno ke fwa samu na inki? Parce que vu tout ça là, beno zola kufwa ve. Hein? Beno ke kwenda sala ba bima nyonso yayi samu na inki? Alors que Dieu existe. Vous dites que Dieu est là, il existe. Oh, mais non, Dieu nous a dit qu'il faut se protéger. Pour se protéger, il faut faire ça. Mu me zonza, ah, donc il y a une très grande différence entre chrétiens et musulmans. Parce que là, Nzambi beno ke na kusambilaka, munu mu lenda comprendre yandi ve. Nzambi ya munu aussi, beno aussi, beno lenda comprendre yawu ve. Nzambi ke na kulomba na beto, na beno beto fwana kuvanda na luzolo na bampangi. On doit avoir l'amour les uns pour les autres. Pour que Nzambi kuzaba très bien que beto na beno ke ba ya yandi. Nous sommes ses disciples. Bien-aimés. Maman, tanga beto yawu. Jean 13, 35 à 35. Nous allons lire dans Jean 13, 35. À ceci, tous connaîtront que vous êtes mes disciples, si vous avez de l'amour les uns pour les autres. Amen. Amen. Oui. Parce que si nge ke zaba ti Jésus est notre source de vie. Sans lui, nous ne sommes rien. Nous devons avoir de l'amour pour les autres. Si nge ke na kuzolaka nkundi ya nge, hein, le monde saura que vous êtes les disciples de Jésus. Beno ke ba ya yandi. Nzambi ba yandi ke kuzaba ti beno ke ba ya yandi, kundi ya munu. Jésus a payé un grand prix pour nous sauver. Nous devons être conscients de cela. Mais si beto na beno kuvanda ve conscient na yawu, ya kele vraiment kiadi mingi. C'est-à-dire, nous sommes dans l'ignorance spirituelle. Alors que si nge ke na kati ya ignorance spirituelle, attention, pila mosi keba. Parce que nge ke kaka muntu ya pamba pamba. Même ce que tu es en train d'écrire là, ya ke na base na nge ve. Ya ke na base na nge ve, même quand tu pries, prière ya nge ke na base ve. Parce que nge ke na kiminu ya kusikama ve. Nge ke na place ya kulunga ve. Nge zaba ve inki Nzambi zola, inki Nzambi ke na kuzolaka ve. Dieu nous dit dans Jean 14, 21. Lisons Jean 14, 21. Celui qui a mes commandements et qui les garde, c'est celui qui m'aime. Et celui qui m'aime sera aimé de mon Père. Je l'aimerai et je me ferai connaître à lui. Amen. Voilà. Si et seulement si nge lenda, nge me kuzaba misiku ya yandi, nge ke na kuvingila misiku ya yandi. Dis-toi que yandi ke kuzola nge, nge ke kuzola yandi, na tata ya yandi aussi ke kuzola nge, na yandi mba yandi ke kutalana na nge bantangu nyonso yina nge kele na mpasi, mutindu yandi kusalaka na Daniel, na bampangi ya Daniel nyonso tatu. Yandi kutalana na bawu. Daniel na kati ya dibulu ya bankosi, Nzambi kutalana na yandi. Yandi me kufidisa mbazi yina me kwenda kukanga bayinwa ya bankosi. Bayina vandaka na kati ya fournaise ya tiya, yandi me kufidisa mbazi ya yandi, ba me kufwa ngolo ya tiya. C'est pour dire que même si tu te dis roi, mais tu n'es pas plus roi que Jésus. Amen. Parce que c'est lui qui est au-dessus de tout. Côté beto na beno kele awa, beto na beno bana ya Nzambi, il y a des choses que Nzambi ke na kuzolaka ve. Ke na babima Nzambi ke zolaka ve. Mama, tanga yawu na Proverbes 6, 16, 19. Proverbes 6, 16, 19. Lisons. Proverbes 6, 16, 19. Il y a six choses que hait l'Éternel, et même sept qu'il a en horreur : les yeux hautains, la langue menteuse, les mains qui répandent le sang innocent, le cœur qui médite les projets iniques, les pieds qui se hâtent de courir au mal, le faux témoin qui dit des mensonges et celui qui excite des querelles entre frères. Voilà. Pour un enfant de Dieu, hein, qui a de l'amour pour son prochain. Oui, c'est bon, maman. Yandi lenda kusala mutindu yina ve. Parce que Dieu n'aime pas ça. Dieu n'aime pas ça. Les gens qui ont les yeux hautains. Yandi zola ve. Ceux qui ont la langue menteuse. Ceux qui ont les mains qui répandent le sang innocent. Nge ke kuna, nge préférer kubebisa mpangi. Mpangi ke na problème na nge ve, comme ce que je venais de dire pour le jeune là. Hein? Yandi ke na problème, nge ke na problème na yandi ve. Mpangi aussi se dit que mu me kuzwa ba camarade ya munu ya mbote. Munu ba me monse munu, pourquoi pe mu ke kumonse ba camarade ya munu? Mais or que nge, na manima kuna, nge ke na kati ya jalousie, haine me kotila nge, nge na kusosa kuyirika ya yimbi na mpangi, la paix du Christ. Jusqu'à faire couler le sang à un innocent. Il y a beaucoup de cœurs là où nous sommes là qui méditent le mal. Amen. Beaucoup de cœurs qui méditent le mal. Ba ya nkaka nge ke na kusambilaka, pendant nge ke na kusambilaka, yina ke na basika na yinwa ya nkaka, yina nge ke na kuméditer na kati ya ntima aussi ya nkaka. Amen. Tu te dis que, ah, mu me pardonner mama Moyabi. Mais na yisi ya ntima nge zonza, en tout cas na yina yandi zonza munu yina, bunu, ma ni mona mama, ya ke salamu ve. La paix du Christ. Alléluia. Zonza, en tout cas, mu tala mama ya munu mambu yina ke yilamu ve. Hein? Mais mu me pardonner yandi. Est-ce que tu as pardonné? Non. Jamais. Donc ton cœur est en train de méditer le mal. Tes pieds là courent toujours pour faire le mal. Puisque nge ke na kuyina mpangi ya kulutila, qu'est-ce que tu vas faire? Tu vas chercher à ce que nge ku éliminer yandi. Mais ke na ku éliminer yandi, tu cours pour faire le mal, non? Tes pieds là courent pour faire le mal. Mbote nge talisa yandi mpasi, nge bebisa yandi. Pour que devant nge, nge vanda quand même na la paix. Ce sont ces pieds-là qui courent vers le mal. Mingi kele awa, ba ke sala ba faux témoignage na bampangi. Mu me sala beno témoignage yina awa. Moi, je travaillais dans une société, ya vandaka sous-traitance ya OCB, au temps de OCB. Mais patron ya munu vanda mbaki ya kulutila degré. Yandi ke yidika ba mambu ya mbi na ba travailleurs, comme munu mu vanda assistante ya yandi. Yandi ke yidika ba mambu ya mbi na ba travailleurs. Mu vandaka agent payeur kaka ni munu, caissière kaka ni munu, mu assistante ya yandi mpe kaka ni munu. Alors, l'heure ba ke kwenda funda yandi na tribunal, témoin ya yandi, yandi ke baka kaka ni munu. La paix du Christ. Mama Kati. Yandi ke zonza na munu, tsatsa. Yina beto na nge ke na kukwenda yayi. Mambu yayi, il faut nge ndima yawu ti façon yayi. Si ba zonza façon yayi, il faut nge manga yawu. Bakala yango vanda mukwini. Si ba zonza mambu yayi façon yayi, il faut nge manga yawu. Hein? Nge zonza c'est faux, c'est faux. Vérité, ni yina mu ke zonza. Nge me kuwa, hein? L'heure beto ke kwiza mu ke pesa nge 100 000. Munu l'heure mu me kuwa 100 000, inki mu ke sala? Je vais témoigner, non? Beto ke kuma kuna. Madame Tsatsa Lucie Germaine Rose, mu me zonza présente. Ah oui, Lucie Germaine Rose, c'est moi. Présentez-vous à la barre. Allez, mu me kwenda na la barre. Hein, nangula diboko ya nge. Jurez. La vérité, rien que la vérité. Mu me zonza, je le jure. Alors, mu me yidika mambu ya yimbi. Kondwa kuzaba. L'ignorance spirituelle. Kondwa kuzaba. Mu me yidika mambu ya kufwanakana ve. Mu me torturer mpangi. Jusqu'à les envoyer même en prison. Mu ke torturer. Alors que ba ke na raison ya bawu. Mais munu, comme ba me promettre munu 100 000 ou 200 000, comme mu ke na kutalaka intérêt ya munu, mu zola kubika kisalu yina ve. Je dois être du côté du patron. Nge na ba 100 000 yina. Alors que, hein, Shadrach, Meshach, Abednego, ba mangaka. Ba zonzaka, nous, on ne peut pas faire ça. Parce que nous avons un Dieu. E Nzambi yina ke na beto, yandi ke délivrer beto, yandi ke au-dessus même ya pouvoir ya nge. La paix du Christ. Amen. Mais beto na beno, na kati ya kimuntu ya beto, beto me ke kwenda yidika ba mambu yina. Aujourd'hui là, si mu ke confesser yawu, c'est pour que Dieu me pardonne. Alléluia. Parce que en ce temps-là, je ne savais pas. Mais bubu yayi mu lenda sala yawu ve. Quel que soit tout ce que tu peux me donner, je ne peux pas faire ça. Parce que ya ke crime ya nene. J'appelle ça crime. Eh oui. Parce que mu me talisa mpangi mpasi. Au temps de Pharaon, mes bien-aimés. Mama tanga yawu na Exode 1, 15, 21. Exode 1, 15, 21. Lisons dans Exode 1, 15 et 21. 15 à 21. 15 à 21. Le roi d'Égypte parla aussi aux sages-femmes des Hébreux, nommées l'une Schiphra et l'une Pua. Il leur dit : Quand vous accoucherez les femmes des Hébreux et que vous les verrez sur les sièges, si c'est un garçon, faites-le mourir. Si c'est une fille, laissez-la vivre. Mais les sages-femmes craignirent Dieu et ne firent point ce que leur avait dit le roi d'Égypte. Elles laissèrent vivre les enfants. Le roi d'Égypte appela les sages-femmes et leur dit : Pourquoi avez-vous agi ainsi ? Et avez-vous laissé vivre les enfants ? Les sages-femmes répondirent à Pharaon : C'est que les femmes des Hébreux ne sont pas comme les Égyptiennes. Elles sont vigoureuses et elles accouchent avant l'arrivée de la sage-femme. Dieu fit du bien aux sages-femmes et le peuple multiplia et devint très nombreux parce que les sages-femmes avaient eu la crainte de Dieu. Dieu fit prospérer leur maison. Amen. La paix du Christ. Amen. Beno me kukuwa ko? Voilà. Pharaon, beto me kuzaba nani vanda Pharaon, le roi des rois. Mais yandi me kupesa mibeko na kati ya ba sages-femmes hébreux. Yandi me kuzonza na bawu, ntangu beno ke na kubutisa bakento ya ba Ebeleo, si mwana ya bakala beno kufwa yandi, si mwana ya kento beno kubika yandi vivre. Ces femmes-là ont dit non. Ils n'ont pas accepté. Hein? Ba kurépondre na dictature ya yandi ve. Ba kumangaka. Parce que ba vanda na bomo ya Tata Nzambi. Parce que ba zaba Nzambi yina ba ke na kusambilaka, mba yandi ke trahir bawu ve, mba yandi ke abandonner bawu ve, mba yandi ke kupesa bawu na maboko ya Pharaon, ti Pharaon kufwa bawu ve. Et suite à tout ça, bawu ba vandi kubika babana ya babakala ni vanda kukula. Babana ya babakala ni vanda kukula. Et Après, Pharaon me kwiza kuremarquer que babana babakala, ba ke na kufwa ve, ba ke na ku se multiplier de l'autre côté. Ba me kubokila ba sage-femme yina. Mais Nzambi me kutula mambu ya mbote na inwa ya bawu, la paix du Christ. Amen. C'est pour dire que un mensonge bien. Voilà, un mensonge bien. Luvunu ya nkaka ke vanda en faveur ya Tata Nzambi. Bawu ba me kuzonza, ba femme ya ba Hébreux, ba ke ve mutindu ba Égyptiennes. Ba Égyptiennes ke buta ve na boma. Ba Hébreux ba ke buta même avant que ba sage-femme kuma. Mais si nge me buta mwana ya nge avant ya ke ya bakala, nge ke bumba mwana ya nge ve. Mais alors, et surtout Pharaon zaba très bien que Moïse vanda mwana ya Hébreu, luta na inzo ya yandi. Ba bumba mpe yandi. Et puis ba filisa yandi na inzo ya yandi. Mais bawu ba sala façon yina, Nzambi kutalaka, Nzambi me kuvukisa bawu, et Nzambi kutulaka lusemo na kati ya inzo ya bawu, la paix du Christ. Amen. Oui, yandi kutulaka lusemo na kati ya inzo ya bawu. C'est pour dire que si nge ke ya kukangama na Tata Nzambi, si nge na kusambilaka Nzambi ya makedika, si c'est ce Dieu-là que tu loues, le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, si ni yandi nge ke na kuhonorer-ke, yandi nge ke na kuzangulaka, yandi nge ke na kukumisaka, kundi ya munu, zaba ti yandi na kusibika nge asiki. Yeah. Jean 15, 10. Si beto ke na kukwenda na ba détails façon yayi pour qu'on comprenne bien. Samu beto na beno kuzaba très bien que kuzola Nzambi ke kima ya imbi ve. Kuvanda na patience ke kima ya imbi ve. Si nge ke duku-duku, si tu es impatient, impatiente, zaba ya nge ti la vie ya nge ke kusuka na nzila. Quel que soit bampasi nge ke na kutalaka, ya kuvanda na inzo ya makwela, ya kuvanda na côté ya dikanda, ya kuvanda na kisalu, ya kuvanda na ba camarades, supporter kaka, sambila kaka, Nzambi ke kubasisa nge na kati ya dibulu ya mutonto Satana. La paix du Christ. Oui. 1 Jean 15, 10. Lisons. Si vous gardez mes commandements, vous demeurez dans mon amour. De même que j'ai gardé les commandements de mon Père et que je demeure dans son amour. Amen. Voilà. C'est déjà dit, non ? Si tu gardes, c'est clair. C'est clair et net. Si tu gardes les commandements, hein, tu demeures dans son amour. Tu vas demeurer dans l'amour de Jésus, comme Jésus a demeuré dans l'amour de son Père. Ya ke na yaki-yaki. Mais si ya ke mutindu yina ve kundi ya munu, ya kele kaka mpasi mu mpasi. Tu te dis que nge ke na kusambilaka, mais nge ke na banzambi ya nkaka. Mais bien-aimé, moi j'ai une nièce. Pour dire que le diable n'est pas loin de nous. Nyonso yayi beto ke na kusala yayi, muyungu ke na kukuwa yawu. Mais yandi ke na kuvingila nge. Ou na ba rail, hein, ou na porte ya inzo, ou na coin ya lupangu, ou l'heure nge ke kota na toilette, n'importe où, yandi ke na kuvingila nge. Nièce ya munu yina, bakundi ya munu, c'était une femme crack, brillante, yina vandi sala quelque part na compagnie ya bien mpe. Ba me kwiza vandisa yandi na kisalu, ba malédiction banda kukota yandi na kisalu. Tii l'heure ba me kwiza vandisa yandi. Mais l'heure ba me kwiza vandisa yandi, yandi ke sambilaka, mais kusambila ya yandi mu ke tala yawu clair ve. Yandi ke ve muntu ya ti yandi ke kwenda yandi na banganga. Mais mu ke tala kusambila ya yandi, yandi zola trop mwa babima ya fioti fioti, yina ke mwa, on dirait mwa bizarre yina. Kundi ya munu. Yandi me kwenda kuzwa pasteur mosi na kati ya mpaka, je sais pas si na ba Luesi, si na ba Nanga, si wapi côté. Pasteur yina, ba ke na kusambilaka na kati ya kizinga ko, na kati ya nani ya chapelle, façon na sambila façon yayi, ya ke na chambre, chambre yango ke na dibulu. Dibulu yina ke dibulu ya maza, ba tungaka dibulu ya maza. Nge me kwiza na problème ya nge, ba ke yobisa nge kuna, maza yina nge ke baka ya ke nwa mpe yawu. Nge me kwiza na problème ya nge, ba ke yobisa nge kuna, maza yina nge ke baka mpe ya ke nwa yawu. Donc, ba ke baka maza yina, ba bidon ya ba Globaline, ba maillot ya ba 5 litres, ya ba 10 litres, ba ke kwenda baka ba bidon na ba bidon. Le monsieur là, c'est sucré, yandi ke kwenda, ba ke baka yawu, tout ça là, yandi ke compter mbongo ya yandi. Côté nge kwenda kufwa na ba microbe kuna, ya me tala kaka ni nge. Yina ya me tala yandi ve, parce que c'est toi-même qui as accepté, c'est toi-même qui as cherché. Comme beto ke vanda na ba habitude, si beto me kuzwa mwa place ya kusambila, kuzonza bampangi. Yandi me sala mu disolo. Mu me zonza déjà disolo yina nge me sala, ça passe pas chez moi. Ça passe pas chez moi parce que comment ça se fait que maza na dibulu na kati ya inzo, même si muntu kotisa dikulu kuna ve, mu lenda baka ya mu nwa ve. Ça, c'est impossible. Sinon, kasi mu lenda kunwa maza ya bâche. Sinon, kasi mu lenda kunwa maza ya dibulu, ba mabulu ya nyonso yayi. Mais je ne peux pas le faire. Ça, en tout cas, mu lenda sala yawu ve. Kuyobila maza yina, et puis nge ko, ya ke nyakisaka, ya ke nyakisaka, tout ça là. Mu me zonza, ah, moi, je sais que Là-bas, il y a le diable. Munu mu lendi sala yawu ve. Nkundi ya munu. Nièce ya munu me vanda kuna. Mama ya yandi me dila. Mama ya yandi me bokila beto. Beto me kwenda. Beto me exhorter mwana. Mwana na kukwa beto asiki. Ma nièce là a le même âge que moi. Yandi ke na kukwa beto ve. Allez, beto me zonza bon, beto tuleno yawu na maboko ya Nzambi, Nzambi yandi mosi ke basisa yandi kuna. Beto me lala, beto me vumbuka, ba vandi sala ristourne, yandi mama ya ristourne. Na l'heure yandi me baka mbongo na kwenda pesa muntu mbongo na zandu ya Fond Tieti, ba me laba yandi mbongo. La paix du Christ. Mbongo vanda 575 000. L'heure ba me manisa kulaba yandi mbongo, yandi ti kisalu kele ve. Yandi ke tekaka mwa babima ya fioti fioti. Banguba, babisulu, hein? Mwa bamapa. Est-ce que yandi ke rassembler nge 575 000 aussitôt? Yandi kwenda kuma kuna, yandi me zonza na muntu ya mbongo, muntu ya mbongo me zonza, oh, nge ke na kusakana na l'État, hein? Hein? Ya munu mbongo ke basika, ya munu mbongo ke basika. Yelelo me kubwa bawu na zandu. Ba me descendre tii na inzo ya nièce ya munu. Arrivé kuna, mama ya yandi, comme yandi ke na mwana kani yina, inki yandi ke sala, yandi me basisa 200 000. Yandi me zonza, mama, baka ntete 200 000 kwenda, ba me sosa mbongo ya nkaka, muntu ya mbongo me zonza jamais. Munu na sosa mbongo ya munu. Ba me bokila munu. Munu si me bokila ni landa munu. Beto zole me descendre kuna. Beto me kwenda kuma kuna ti mbongo, kaka mbongo. Beto me zonza na mwana ya kento yina: Pesa beto signer. Pour que beto, pesa beto même 2 jours, même 3 jours, beto ke nata nge mbongo. Mwana ya kento yina me zonza, jamais. Munu il faut kaka mbongo. Beto me convaincre yandi, beto me convaincre yandi, beto me convaincre yandi, puis il manquait 375 000. Yandi mosi maintenant na mwa babima ya fioti fioti yina yandi ke kwenda teka, hein, tout ça là. Beto me zonza na mwana ya kento yina, bon, pesa beto 72 heures. Beto ke na nata nge 375 000. Et fin de fin, elle a accepté. Beto me signer papier. Beto me bikana kuna, un jour, deuxième jour, mwana yango me bokila beto: Maman, j'ai pu avoir 175 000 na babima ya munu yina mu ke tekaka. Beto maintenant, charge me kuma na beto ya 200 000. Munu me nata 100 000, leke munu me nata 100 000. Beto me zonza na yandi, beto ke pesa nge mbongo, mais il faut nge bika Nzambi ya nge. La paix du Christ. Mu me zonza, en tout cas, surtout na munu. Si nge bika ve Nzambi ya nge yina, mu ke pesa nge mbongo ya munu ve. Parce que si mbongo ya nge me zimbana, hein, ni nioka ke. Beto me vuna yandi même ba rêve ko. Beto me vuna yandi même ba rêve. Beto me vuna yandi même ba mbikululu. Bon, voilà, pour le bon sens. Beto me zonza, hein, ba me zonza na beto ti na mazi yina ke na mboma. L'heure beno ke kwenda baka mazi yina, beno ke yobila yawu, image ya mboma yina ke landa beno, yi partout beno ke na kuluta yandi ke na kulaba bambongo. La paix du Christ. Mwana ya beto me telama, me kwenda nangula mamazi, yandi me losa na nganda. Yandi me nangula bubu yina yandi vandi lwataka, l'heure ba ke kwenda na Nzambi yango yina, yandi me losa na nganda, yandi me yoka yawu tiya. Yandi me manisa, beto ti 100 000 yawu ya. Bokila muntu, yandi kwiza baka ba 375 000 ya yandi. Ni façon yina mwana ya beto basikaka na kati ya mambu yina. Ni na façon yina kundi ya munu. Donc, côté beto na beno kele awa, on doit savoir que Nzambi yina beto na beno kele na yandi, ya kele Nzambi ya moyo. Yandi ke Nzambi ya moyo, yandi ke kulembanaka diambu ata mosi ve kundi ya munu. Nous devons marcher sur les traces de Christ. Beto lenda kutanga yawu na 1 Pierre 2, 21. Comme mama ya beno zonza ti il faut kutanga nyonso, beno ke na ba Bible ve. Beno sala ngolo, yandi ke tanga. 1 Pierre. 1 Pierre 2, 21. Lisons au nom du Seigneur. Et c'est à cela que vous avez été appelés, parce que Christ aussi a offert pour vous, vous laissant un exemple afin que vous suiviez ses traces. Amen. Voilà. Voilà, mes bien-aimés. Oui, bien-aimés, c'est pour ça que Dieu nous a appelés. Nzambi me kubokila beto samu ti beto kulanda ba traces ya yandi. Parce que le Christ aussi a souffert pour nous. Il a montré le chemin pour que nous suivons ses traces. Mpasi yina yandi kutalaka yandi, luzolo yina yandi me kupesa na kati-kati na beto na beno, samu ti beto kulanda nzila ya yandi. Kundi ya munu. Ni na yina mfumu, ni na yina mambu yayi me kubwa na makutu ya ba sourds ve. Mambu yayi me kubwa na makutu ya ba bantu yina kele ba sourds ve. Depuis même rien que na thème général ya beto na beno, quel est l'esprit qui te guide? Sala luswaswanu. Kwenda kusala ba exercice yina ba ke na kupesa beto na beno. Sonika yawu na papier. Kwenda répéter yawu na inzo. Même au dernier jour, même après neuvaine ya beto, hein, Dieu va te parler. Yandi ke zonzila na nge à travers muntu, même à travers songe na nge mosi, même à travers mayindu ya kati ya ntima ya nge. Essaie un peu de revoir ta relation avec Dieu. En conclusion ya beto na beno bubu, essaie de voir ta relation avec Dieu. On nous avait dit là, ici, là, na ba présence, na ba principe, na ba exigences que il faut consacrer ta vie à Dieu. Essaie un peu de consacrer ta vie à Dieu. Persévère dans la prière. Sois déterminé. Bien-aimé dans le Seigneur, ne te conforme pas au siècle présent. La paix du Christ. Ne te conforme pas au siècle présent. Bayina ke se conformer na ba siècle présent, ni bayina ke vandaka na impatience. Ba ke lenda ve kupatienter na kuvingila yina Nzambi ke kupesa na bawu. Ba ke na kupréférer kukwenda na nzela mokuse, na nzela mokuse. Ni yina ba ke kubwaka na pool mosi ya imbi. Mais si nge me kusala bamambu yayi nyonso mutindu Nzambi me kuzonza, tu verras la gloire de Dieu. Tu verras la gloire de Dieu. Bika ti Tata Nzambi kusakumuna mosi mosi na beto yina me kukuwa mambu yayi, kubénir beto, kutula kukia na kati na beto, samu ti beto zaba kusadila yawu, bonso kele lemvo na zole ya yandi. Amen. Amen. La paix du Christ.